Kadom nili kaching honai Karbi Anglong arat nalitum phan ning aklong pen churuper piglo bangso channel aphan nalitum ning na chetepen support dun thega pot nalitum chinilo bangso channel kang pupon lage education purpose funding pupon lo bangso channel pan elitum prek jam atopics elitum Chethan Chemum pon longji lapente elitum opinion sami elitum chipi pon longji adhega tum nili phanang pulo bangso channel lage BJP agent channel businang pulo ati nili BJP etum pan sorsa sidet na pulo bangso channel kang pun nili bang pan sorsa dunji pu phan kali mon sami elitum lahin elitum Chethan Chemum nang Bidi Sorean Samelitum Chipi Soroyan ko Pansiniling Kupon. Nearly 100% Karbi alam the side day and ponticted 80% Karbi alam doji lapende 15% English do pontaiji lapende 5% outpen Assamese and ponte. Pini atupik like a non alam ki crew ang playing on a judun a ate son veda hormus soni doko a son veda ron soni doko. Nalitum chini lo kopia pansinili pudama lahai kadogavi kopi polo pulutang te laki isiang teglo. Kupiang teglo pulutang te laki kachingri re ang teg. Elitum jong si chingri re United do tek pulo tang te elitum achara ke mang sami chunchi labang elitum ning chibi pa menangji lasi ang tek bang elitum tek pon longet lo elitum asabu vet adim sitame elitum isivet epeng vet elitum do tek the ketek sera phan same tek pu jong do ning tumte labete hala ketek thea bang sitame tek the pu che krong tumte lapu amal se elitum tek jam re jam che mandet amar elitum rada tum bang ke ibidi judun lap elitum confuse lap ko mat alam si ahok ma elitum jongpon vet tek thede sang si do lahai kadu ko ve confusion nili long sitame do ko lo nili sitame chini nide lo ko mat alam si ahok ma ko mat alam si ahok hema laso joine si nili Guwahati kidam ho nili sitame Indian constitution mate constitution of India ingchap dam lang hilang puma nili sitame constitution of India bang swalo thui che nam lok lo nalitum sitame che nam pon tha la pene pori pon dikha elitum porhi tek sitame ka bujiji apana sabo sungkrung bon same elitum non alom ge technology in not some advanced speak chat GPT mate AI elitum do labang soalam thean hadak tok pen simple english pen translate thapde translate deji lasini nili sitame lason siklem lo ki buji je long an ke nili dictionary lang lo la pen chat GPT AI long some explanation lang lo lasi si nali tum ban ka chuning riji bange lalo nili nali tum phan ange thana lam nali tum dengpon ikphidri nali tum same pori tha research tha nalitum retarlip tha an le nili lam pe nalitum research tank pen cheton lo pu an si nalitum deng ponang ji athe nili nalitum phana ge thana lam choklim le det hai ji nili sitame constitution ke porhi ke predict dam chokche det hai ji lapende nili hala online internet long kelang sitame hadak sitame chokche det dokok hai ji lapende nili artificial intelligence AI long sitame karju aputhaga hadak pen kilong a results sitame chokdam de det hai ji lasi nalitum verify pa mele nalitum deng pon igno bangso video pen elitum kaddo gawe constitution alam kiching men kijut an elitum Chethan lab nang ku bangke lake impossible bon same eson soni alam ka chini ji aphan elitum bor ipona elitum chini dam nang 6 schedule kopilo lapente kopia thesi bangso 6 schedule kipilo lapente number 2 elitum charli dam nang 6 schedule sikethe ma mate article 244 AC kethe number 3 elitum charli dam nang article 244 A kopia pot se hanglo lapente number 4 elitum charli dam nang article 244 A elitum long dead lo protang te 6 schedule aja kong mate 6 schedule aron akam avidet pama lapente number 5 elitum Chethanam sinang article 275 lapente 280 Athela bangso putak same penana tum ke chedan side lo last ilitum Chethanam nang long le aja kong komat along si dolo athe inut bang pulo council along si long le aja kong sitami dolo anut ka break bang putulo central and state government along si long le ke aja kong do pulo kopi potong bangso athuri hini dokokma nili same jongdam tek tedelo alang litum political party a join lo ne mate alang litum misinterpretation lo ne mate kupilo ne a reason bang nili chini delo bon same ajale Chethan sita soni dokoklo nili jungjung ma thake lalo non a generation lake lu pick ani kaliloma pulo elitum low same charlie soilo BAMA ke pass atum same dolo LLB ke charlie atum same dolo lasi lahai hin ar same elitum kadok abi same charlie ponangji chini dam nangji lapende Chethan seroi nangji nili ke inut common men nili leaders tagali political party a leaders tagali aja tagali bon same elitum nong same jakong do elitum si nane MP punon MLA punon EM punon CM punon elitum ratum si kangwai lasi elitum same ejakong hepik political party atum that si aron chini nang puma kali ili ratum same ili met hang a det kachari aron ke kechini kenang sot lasinali tum same porhi pon tha research tha eli tum Chethan seroi na ko PC ke mema ko PC ke hengoma
Nili sar jaya Kathar, lapente sar Elwin Teron aphan same choro par pick. Ati alang lituma join si Nili sitame labang so constitution a book chenamlo lapende 6 schedule apart sitame nili poripon lo. Alang lituma avedet posonde nili bangso 6 schedule sitame poripon pedet haiji. Nili matha haiji laga nili kam kali a political party tuma kam no laige. Mate ha LLB ke chali tuma kam lo lage a silo lage busunili matha kok haiji. Bon same alang lituma join ne bangso curiosity dokok lo kachini kangtung kachini ji aphan. Lasi alang litum phan ninga klong pen choro par piglo bangso aputhak controversy sitame kewana pot. Pada depin pen elitum chingponang number 1 like a 6 schedule kopila. Bangso provision mate ajakong kipila ke article 2442 lapente 275 1 Bangso ajakong pen silitum Karbi Anglong sitame ADCs dolo mate autonomous district council dopanong lo. Bangso ajakong kipila ke tribal areas atuma phan nani Mizoram, Meghalaya, Tripura, lapente Assam sitalo. Kupia pot si 6 schedule kipilo pulotangte lakhe ilitum tribal asuatum tribal mate tribes atum ilitum hala mainstream hala plain areas mate non tribal atum pen ilitum cheprek dak atheke alang litum pen ilitum kadom kardi punon kichukijun punon a culture punon pindeng sumpot punon elamiki punon ilitum cheprek lap laso para joini si ilitum lahai kadokabe emethang a culture safeguard mate cherai komji phansi labang so 6 schedule ilitum phanang pilo bangso 6 schedule area like directly central labente state tum na control un e bon samay governor jong si aning hang pulotang te labang ki un athe nang litum samay chinita hailo 6 schedule areas ahead lake governor henlo ilituman 6 schedule long ilituman penang an authority nang pilo ilitum lo kache selam ji phan bon samay ajad a lo le ilitum che selam sitame governor jong si approval pipe pulotang te ilitum labang so alo ilitum practice ponong le mate claim ponong le labang ke ilitum chinipa menang ji number 2 ilitum Chethan namsnang article 244A ilitum kopia por si article 244A mate autonomous state ilitum ke hanglo ilitum 6 schedule ajakong ilitum long head lo bon samay la answer si ajakong kilongji phansi ilitum article 244A bang ke hang ponlo 1950 aningkan tribal doan chingrum si separate hill state demand lo api 1960 aningkan all party hills leaders conference senglo lapente separate state hanglo api labang so adimana joine 1972 aningkan Meghalaya pan ke hemprek pitadlo Karbi Anglong lapente dima haso pansame arjulo Meghalaya na si dojima Assam na si dojila Assam na jongsi dolo pulutang te article 244A ajakong nang pipo pulo mate autonomous state ajakong nang pipo pulo amat si Karbi Anglong lapente dima haso bangke Assam anat si dodun ronglo labang so right si tumphan ang pidet ajoini si ilitum bang so article 244A aphan chesong pon bomlo ilitum hanang chak era pisita me ilitum ko ane chesong deta pisita me ilitum ang thek bangke thangda belo kreng anglo non puta komarsi chok chelo pu bangen nili jongnam de lo nili sisteme chini ne komarsi chok chelo ne ilitum dak kachari tum si chok chelo ne mate state mate central tum si chok chelo ne nili kachini da matengke ilitum phan nang chong thui detlo ilitum phan nang chong thui delo na pachu bai detlo kopia thesi ilitum phan nang pachu bai delo pulutang te ilitum Karbi ara do an apar ke halatum ilitum phanang ri munak polo la suppose ilitum luvo ko posi halatum ilitum phanak chong thui det undet lo la suppose non ma ge ilitum sistame luli de nang po sistame non kyang thek ke ilitum ki luang thek si ilitum chipaklang bom mason si nili thek long lok lo athe sab so sab alam se ilitum chihili sai ning si pet ki do thek ji alar bang ilitum chihili sai si ilitum non puda doko next question lage article 244A si ke ma 6 schedule si ke lo obviously lage ka do ko visay me chinita ilo article 244A si kethelo athela bangso article 244A pel se ilitum phan autonomous states tame nangi PG ajakong dolo kopilo ka chepre kethe nai pulotangte ilitum chini lo non 6 schedule areas ke law and order ajakong ave bon same ilitum article 244A ilitum implement thek det pulotangte ilitum law and order ajakong same dopo Lacha takalilang kapre ajakong same ilitum longji next question chi debate nai question lo article 244A chun det lo pulotang te 6 schedule akam update pama mate ilitum replace unjima nili research atengke ilitum replace po bang ilitum claim pon unne article 244A long ma non ke 6 schedule ke war pindang po bang ilitum un e muthe ilitum jong si
article 244A chun det lo pulutang te la kedo tang 6 schedule aja kong along la an su si aja kong elitum long pon tupo la an su si aja kong bat po nalitum samay research tha la pen elitum common sense pen samay mathanang elitum la bangso 6 schedule ke pang tang ke hengnoma bangso 6 schedule aja kong ke pang tang pen khai bhan kanhok do puason te elitum pang tang pon pedet samay chok la pen de non aja kong ke do an samay chok bor samay 6 schedule aja kong pang tang lu pulutang te elitum karbi arat phansi ali lo mati laso posin nili jung common sense pen ke matha bangke 6 schedule ke pang tang bangke hingno ne laban de elitum article 244 ke long ad lo pupilang labang so article 244A long lia prangke elitum met ha khai pan se me cherai kom thek nangji cherai kom aja kong do nangji laso porsi labang so 6 schedule ke pang tang nang sot loma pusin nili hin pen matha dam 6 schedule ke pang tang puamat elitum bang article 244A ting ne det pu bangke lata chok thu the elitum article 244A pansame che song bom nang po lapente non kelong tang 6 schedule kelong tang labang so aja kong ke pang tang ji pansame elitum claim pon bom nang po ma pusin hin pen matha lasinili matha lo 6 schedule long leave pu kaning je ke keche agent ke kalima pu athe nili matha lo 6 schedule long leave ke keche atum ke lage ningji jelo ke latum ke kai para kai ta ningji jelo lasila kaning je atum lage keche agent ke kalima pu si matha Karbi tum ansi 6 schedule long leave puning jei ma pusine lihin pen ke mathalo next question kachili sai question lata article 275 la pen 280 aputha inut pupo 280 pen direct funding long inut pupo 275 pen hanlo itma phanke amar si ladak da confusion doklo lasi 280 long copy si tok ma la pen 275 long copy si tok ma elitum langnam sinang hala direct funding mang donia wini ni chini da mo e bon se me dak ko pc ki tok ma bangle litum langnam chotna article 280 lage constitution part 12 roman numeral 12 chapter 1 finance polong si tok lo nili ka chini da mateng ke labang so article long lage finance commission atumhan si tok pon lo finance commission atum ko son aron pen si claim pon ang jima pusi bangso article long tok lo hadak tok lo bangso commission long inura chairman doji lapen bang pli bang ke members doji lapen lahaya tum ban presidency appointee pusi hadak tok lo alang litum sai la ke ko mara state pansi ko ana tangka ko ana fancy lo nang jima po alang litum si decide po lapen president a hukum si me alang litum nangji an si alang litum state long lopo konada fan lo pulutang de la ke tax pen all india a tax alang litum si pangrum po lapen labang so a tax atangka kelong ban consolidated fund pusi alang litum irpo labang so consolidated funds alang litum central mate finance commission pen alang litum state finance commission along lopo state finance commission along le data pc alang litum wrong palutpo panchayat long palutpo panchayat lake local self government bodies hadak wrong pen isi akaching room doji halatum long si palipo mate municipalities nani town of system palipo bol samelitum media long arjuponong lo 280 pen lote direct funding long ji pulo direct funding ko pipotong ko pudam de nile chini ni delo direct funding lage direct finance commission men direct council long wangji phandong ki pulone ko pilone nili se me confuse hoilo bon se me labang so 280 article pens dame elitom state long se me dam hilang state finance commission long dam that si wrong town of se me dam ji sitame a provision bang dokok thai ji nili practically ki nili claim long de lang man nili chini ne la hala mang ke article 275 long ko pilo tok elitom langdam sinang 6 schedule areas kedo I state jong nam de na elitum assam arlo 6 schedule dolo ili karbi anglong mate dima hasho bangso 6 schedule areas lake elitum assam state arlo si dolo lasi bangso areas capaching tour ji phan lake extra provision ai pilo tribal atuma phan tribal communities tuma phan paching tour ji asailo lake capital sum da dolo pente recurring sums putado capital sum lage tip pidet bol apne recurring sum lage abatai alang litum pipon po lalo 6 schedule areas ke paching tour ji aphan mate development ji aphan apne administration ki papa ji aphan pusi hadak toklo nili kachini da matengela pulo assam state tame halaka preka state atuma phan bangso consolidated fund ki pson si assam tum same longpon po sitame assam phan isi additional provision pipon thulo grant in 8 amendment athela bangso assam lo scheduled tribes areas dokok laso policy extra funds tame nang thik pilo lage central government pen paching thur nang pu asaya phanno lasi tribal communities som aphan si labang so article ke tokpon lo same lahaya tangka lage assam long lut at si iri tum long same wangji
Rasi dak ilitum kopia thesi ka chili sainang ji ma pulutang te ni chini ne delo lan bangke ilitum chili sainang ji atheke do uge kalilo 280 along lage finance commissioner to malam toklo labe 275 lage ilitum tribal areas atuma phan kepaching turji phan ko sonsi labang so consolidated fund ke wan jima labang so aputhak se hadak toklo labe de isiala mang ni lise me chini pon ingtung lang 280 inut bang pulo 280 pen pulo tangte direct funding longji pulo lasi labang so 280 aron pen labang so consolidated fund direct ilitum council long bang unjima Assam Finance Commission mate Assam sarkar long dam pin pen ilitum long direct ban unjima 280 pen labang lo nili isia question ke nonan semen nili labang chini pa memelang athe ilitum Karbi Anglong ke ilitum Assam andar si doko lasi koson si direct ilitum long ke bang jima polam no lagi state long se damba prang lang statement si along a breakdown hilang Kasi labang so lamang nili confusion dola. Ate dak labang so constitution long ke tok dak ya video lo je direct finance commission men direct council long se me dak un pa lamang nili long pon pede. Non is a big question dolang long le ahem pu komad lo. Inut bang pulo long le ahem pu lake state lapente central atum henlo. Ate inut bang pulo 294 article long tok lo. Kado kavya property do ans tame state lapente central government phansi pitikang lo pusi tok lo pusi inut bang ningjelo. Ilitum kado ko isa me chini 1947 aprang ke British atum sido apialang litum document ke dam hud bank ke administration abe kapre kaja kong a property punon liabilities ason an sita me central lapente state sarkar mazid tekang laso porsi longle ampu lake central lapente state government atum sinur bang jongno sita me inur bang pulo longle ampu ke lake methang Methang long aja kong dosi non puta Karbi Anglong pet potas same selam pi bom lo. Isi alam chini na helang halabang so 294 article alabang so aron 6 schedule areas applicable ma. Nili same chini ne that pensi nili artificial intelligence chat GPT long arjulo is 294 applicable in 6 schedule pusi arjulo. Hadak nang Chethan lo no. Kopia thesi no pulutang te elitum chini lo elitum 6 schedule areas ke elitum methang alus aron sita me do len lus same ilitum do labeda labang so aja kong konat sikitok lo pulutang de ilitum 6 schedule paragraph 3 ilitum sub paragraph ilong ilitum lagnam te ilitum thek dam long ji harak chat GPT long same nili long pon lo autonomous council a concern and veg nang ji pusipulo bangso 294 lage directly lage 6 schedule areas long ke apply un e pusi tok pon lo elitum long le aja kong eli council under doma bema pulotang te elitum dak langdam pon me ho dak paragraph 3 tum langdam te elitum thekdam long ji ho pc elitum aja kong doma dak do a to j and do bon samel tum e long se thekdam long ji land authority land laws ke mona aja kong bangke the allotment occupation or use or the setting apart Komado APHLC of land toklo elitum dake pori pe elitum bujidam de thaiji lasi elitum chat GPT pen elitum simple english pen elitum langnam dang copy phan lo labang so aputa ke pudam labede elitum putho langnam chu sinang elitum IS dristi lapene kapre a website along teacher tum bangso 6 schedule aja kong ko PC alang litum ketok dam elitum non bang ke chini dam pamelo elitum along authority do longle authority do elitum alus aron selampon aja kong do Bonds me elitum alus selam erapi elitum direct elitum klepon pitlong le elitum governor approval mate ISN nang vegji alang lijong si kroy pulotang te elitum bangso alu selam same selam jungjung choji ante nalitum mathanon longle ahem phu komad lo elitum ahem phu ge elitum lo bonds me elitum approval bang ke nangji governor approval bang ke nangji elitum chini lo rajya sabha lok sabha along bill papas jera pilo pulotang te last kidam je komanong lo labang so a bill pa implement ji aphan lage last ke president SN nangji president approval nangji an se labang so pod alu mate a ex tame cheman po lason tak lo elitum same elitum methang alu si teselam po nongli alu punon kapre alu punon elitum lahai aron elitum governor nong ponsi paklang se hala ji na approve runji hala da approve tang da pilo pulo tang te elitum jakong do lasi labang salam same elitum chili sai rang ji kya thaya bilo longli ai pu koma lo pulo tang te
ai puke banglo ne eli lo ne bol same eli tum si dobom lo bangso long de nong ke amen same Karbi Anglong pulo Karbi Anglong lo pulo tang de Karbi ke malo nili nang lihan lo ke ai puke eli tum lo laban eli tum council membership ahok lo eli tum ha pata same nang ti bom lo kasi authority ke eli tum dolo just a difference bang eli tum governor long approval ke nang ji eli tum ajar alu same silam ta governor approval nang bekji labang eli tum India under si dokok pola ke eli tum nang kok pola bang ke lasi longli alu bang eli tum puan eli tum ington pon kok nang excluded area bang nili chini dam atenge hala British atum hala so British kachari bom hut British atum hala bang so area alang litum administration dam de alang litum chari dam de hada ka methang local leaders akeja tum si hala bang so area ke cheja pon alang litum British atum interfere oe mate interfere abi pin hada la support si excluded area pulo partially excluded pute partially pute lage adha lo e bank lo asi e bank partially pute koso no pute lage adhe ke British atum alus dolo dak labene methang local alus tame dolo dak kachari lage ilitum chinina po British plus local leaders British atum lapente local leaders atum cherapet si kachari lo labang so adim bansi lage partially excluded ma pusini mathalo jongse nili research ating men chokchi pulo tangte nang litum dia pon itha labana nali tum same research vek thani ya prang same pulo nili lam nang litum dengpon igri nang litum me thang same poritha langtha research sa an le nang litum dengpon labana nili kachuning ri kangtung bangela lo kado gave leaders atuma phan elitum hai achi chicha cha lam ben elitum chili sai sera keme senason an ge elitum che song ponang po ili Karbi khai phan ale ke do ji ason an ge elitum dengpon ang po sita me iri to matha pa minang ji non deng det non ali domar mu azir kiding bange eli tum nohok det na puson ke eli tum deng pan pe det nang ji athe dag eli tum jong si Karbi jan jong si tum thili sailo pulotang te state central government atum ke lage aning karong lok lok po lapende eli tum demand same rd abidet po eli tum eson alamang ge chini pa minang ji state government punon central government punon eli tum phan special power nang ki pg phan ke aning hang he alang litum si litum phana ke control ji si alang litum kabori lapete aning ke hang lake litum theglong dak alang litum jong si aning hang prutang te litum hala ke chengut kache song hut pen si litum ban hem prek nang pideji alang litum nang pipede ra the alang litum na ke control kang tung lang litum aning ha ling si labang so area sixujal area sitame nang ke control ji pan si aning ke hang la si litum same non bange litum thek ser sarlo elitum jong si porhi pame retarded dam pame bute non ovi ki mitum same chini dam un elabanda che songpon un kedam tang ala ma gedam tang lo elitum ba history ke chini dam nang ji bon same hala son thot ke elitum repeat pede nang ji hala bang so history elitum retarded si charlie si ko not ang den si chok chima po elitum jong dam si hala son hot mistake te de ji phan ke elitum claim ke de nang ji labende non ovi ki mi etum phan kachuning riji ke lalo nalitum kapori do soi sai lo nalitum la haya hi nat Karbi arada tum kachini ne atum apan than pon tha nili same thekte nili thang natta kali bang nili ge kabor idun pu apan chot hega tum through social media kadu kawe Karbi arada atum han pachini tha pusini ni hin penchoning dilo athe ili tum me thang adet phan kachirai kom nang ji aron atang lage political party tum si chini chonang ji pukali elum kaddo kawe Karbi arad tum si same chini vek nang ji elitum bangso adet imethang ahabar kepa meji phanke elitum kaduk kavelong sitame responsibility do veglo lasi labang so responsibility bang elitum kaduk kavi sitame elitum en ponang ji pon labang so video bang elitum ington pon kok nang dak ke chok chikili leke do vegji laso polsi nang elitum methang research sa methang lang tha nei nang elitum bhanang pule thot de thot lo nang elitum pori tha nang elitum retar lip tha anle nili lam same ki chok an bangge nang litum deng ponon chok che bangge lage chok che ponon na penang litum comment sa menang pipon ikta kun nadang den si ki chok che ma nilis ta me an ke chali pon tek po la pene chini pon po putho chedang tudang do me thak me